Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Governor of Kerala, Sri Rajendra Arlekar, Vice Chancellor of Goa University, and other dignitaries, ladies and gentlemen. Today we are gathered here for launching the new scheme from Raj Bhavan, Raj Bhavan Annadan scheme and distribution of the checks to the dialysis and cancer patients. Since assuming charge as the Governor of Goa, Honorable Governor of Goa, Sri P. S. Sridharan Pillai, has undertaken several initiatives, that is Goa Sampurna Yatra, Sainik Daij Yatra, Deep Parichay Yatra, Goa Giri Rohan Yatra, and at present Kushal Kalyan Yatra is in progress. Honorable Governor also started in the Raj Bhavan, Jackfruit Garden, Aushad Vatika, Gaushala, Red Sandalwood Garden, and Vaman Vriksh Kala Udyan. Honorable Governor learned that bonsai was invented by our indigenous ancestors and art was forgotten in India and it is flourished in China and Japan over the centuries. Therefore, the Raj Bhavan Goa undertook its mission with a vision to revive and propagate the Indian ancient art of dwarfing trees, and on occasion of 72nd birthday of Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi ji, Raj Bhavan Goa started Vaman Vriksh Kala Udyan, also popularly known as Bonsai Garden, initially on the lawns of Raj Bhavan with 72 potted trees. Now, the Raj Bhavan has collection of 1008 plants and it is one of the biggest among the official establishments, administrative institutes in India. As a part of Vaman Vriksh Kala Udyan and Indian medical heritage, bronze statues of Acharya Charaka, father of Ayurveda, and Sage Sushruta, father of surgery, are made and installed in the lawns gardens of the Raj Bhavan and were inaugurated at the hands of Honorable Vice President of India on 22nd May 2025. Today, the Raj Bhavan Goa is going to announce another scheme, that is Raj Bhavan Annadan scheme for providing food to 100 needy persons every day, which will be aided by Honorable Governor's royalty from books. Raj Bhavan Goa has tied up with NGO Street Providence to distribute the food to the needy persons. And today we are going to give them a check of ₹1,20,000 from the discretionary funds of Honorable Governor, and ₹1,29,375 has been already transferred as a royalty amount to the NGO Street Providence. Also, the checks will be distributed to the cancer and dialysis patients who are present today. Since taken charge as the Governor of Goa for last 4 years, Honorable Governor Goa has given a financial aid to 2,162 cancer, dialysis and other patients, totally amounting to 5.50 crores. Besides, the financial institutions is also given around 129 NGOs, institutions and organizations were given financial assistance to the tune of ₹90,025 lakhs, which includes financial assistance given to the Bar Association of High Court of Goa and two law colleges, Govind Ramnath College of Law Margao and Salgaonkar College of Law Miramar, amount of ₹5 lakh each for upgrading their libraries and dedicating one chair or corner in the name of the late Justice R.K. Khanna. Also, Raj Bhavan Goa has introduced scheme called Nayi Pehel to help the young budding writers to come up with their native languages, and 12 books were released by Raj Bhavan and an amount of 3 lakhs and 30,000 has been spent by Raj Bhavan for printing the books. Also, during the Kushal Kalyan Yatra, Honorable Governor has donated ₹15 lakhs to the religious institutions such as temples, churches, masjid and gurudwaras. On this today's function of Raj Bhavan Annadan scheme, I welcome Honorable Governor of Goa, Sridharan Pillai ji, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Governor of Kerala, Sri Rajan Arlekar ji, other dignitaries. dignitaries, all present here, including media. Thank you. Thank you, sir. Now it's time to floral welcome to the dignitaries on the dais. I request Honorable Governor to welcome Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. I request Honorable Governor to welcome Honorable Governor of Kerala, Shri Rajendra Arlekar. I request Secretary to Governor Shri Sanjeev Singh Desai to welcome Honorable Governor of Goa. I would like to now request Special Officer to Governor Shri R. Mihir Vardhan, IS retired, to deliver introductory speech and enlighten the audience. Honorable Governor of Goa, Honorable Chief Minister of Goa, Honorable Governor of Kerala, respected Vice Chancellor, distinguished guests and friends. Today morning's program is a celebration of humanitarianism. When a teacher in a class asks the students, what do you want to become when you grow up? All the students, they said, I want to become doctor, I want to become engineer, I want to become a pilot, or a teacher, or a political leader. But there was only one student who said that I want to be a good human being. And that is Honorable Governor. He is the personification of this greatest quality of humanitarianism. So these schemes that we have started here in Raj Bhavan, they are all financial aid schemes from the Governor's Fund. And as my colleague Sanjeev Desai has said, that so much of money has been given, no previous governor has ever done this in the history of Raj Bhavan. During all his yatras that he has conducted, for example, the Goa Gram Sampurna Yatra, the remarkable feature has been that all these checks, they have been delivered personally by the Honorable Governor and at the doorsteps of these. These things, I think, are what is really constitutes humanitarianism. So, when we come to this Annadan scheme, among all the charities which we know of and all the religions we talk about, religious texts we read, Annadan is one of the greatest virtues. This is the core philosophy of any religion that you take. So in March 22, with the help of the Street Providence, it's a very well-renowned organization in Goa, and they are helping thousands of homeless children and elders. We entered into partnership with them and we started this food bank for the poor. 100 people in a week, they are being fed from the Raj Bhavan. And now Honorable Governor has announced this Annadan, and the remarkable feature is that it is being funded from the royalty that he receives from the proceeds of his private publications. So this is his own personal fund, and he is now again giving all this money away for these needy people to be fed. So today, ladies and gentlemen, is a day we should all remember to be good human beings. And we all need to strengthen this noble cause of humanitarianism. Thank you, sir. Thank you, sir, for your kind words. I would now like to request Honorable Governor of Goa, Shri P. S. Sridharan Pillai, to address the presidential address. Chief Minister of Goa, Honorable Governor of Kerala, Vice Chancellor of the University, and my dear friends. I am extremely happy today because this scheme chalked out by us, and I try to collect royalty from various Malayalam, my Malayalam publication, my Malayalam books released by them, and some of the Delhi also. Immediately they respond. Normally, I am mentioning a name. In Kerala, 3, 4 main publishers are there. Kerala government is there. So I don't want to blame anybody there. The two publishers, about 20 years they are publishing my books, not even a single pie as a royalty. The agreement in Kerala, author is and considered as a special author. 15% of the total printed amount I am entitled. In the name of this scheme, I contacted them because I can't ask them give me money and other things. Recently, our Kerala government is there. Kerala Chief Minister, a strong opponent of my ideology in my throughout my 50 years, I followed that ideology. Is the number one opponent in that aspect, known to everybody. Because in Kerala, you see, 225 persons from the side of my political thought, and somewhat equally from Chief Minister's political party also lost their life during the last 40 or 50 years in the public life of Kerala. It's an unfortunate situation. But whenever I invited him for any program, he will come. Last year, my collection of short stories published by DC Books, I simply informed him. He accepted the invitation and released the book. That was a wonderful thing in Kerala. You know Kerala situation, especially in your area. That book's five editions within a short span of one year. It's also a record in Kerala. Only one publication, I am not mentioning the name, they are regularly making, paying me this amount. Anyway, I thought of how to collect money from them. They are very close to me. I can't ask them to give me the. So, because of the intimacy. Now, in the name of this scheme, I attempted wonderful results. Now, I realized, and yesterday, one publisher has sent 74,000, 74 or 75,000, 75? 74,000 in the night in their account. Like that, I can, 3 months of this scheme, from my royalty I can run this. And our Kerala, our Goa Chief Minister also. How I am succeeding my attempt. The previous governors, that is not known because they were not having sufficient fund and so many situations were there. I am not fighting fault with anybody, even though my officer has stated so. So situations are different. Here the Chief Minister, whenever I am requesting for, I am forwarding a letter asking for fund, without looking into the pros and cons, he is giving immediately. That is one of the secret behind my achievement in these programs. I told Prime Minister also this aspect once. And Arlekar is also concerned. He stated once, that is, he was releasing one of my books here. He stated that Raj Bhavan in Goa has become Lok Bhavan. Sir, I am using that, quoting that in some of my books also, that is quoted. So circumstances here promoted me. Recently, Supreme Court Chief Justice stated that who is supreme? I am always saying, my wife says in every speech that is there, who is supreme, people are supreme, people are supreme. Constitution is supreme, that means people are supreme. Constitution is entirely given ownership to whom? Ownership to we the people of India. That is why Article 395, nobody is think about that. So, repealing provision introduced. If repealing provision is deleted, some great legal question would arise. If main act goes, everything will go. But anticipating what will be the consequence, our constitution declared that instead of that, Britishers, not regarding Goa, Britishers in 1947 August passed the law giving freedom to India. That aspect was Indian Constituent Assembly, by adding the last article, deleted it. It's a repealing provision. Nobody is caring now. But I have studied about it, that's why I am saying, if not, the freedom of India would have been depicted as a gift of Britain. We don't want. I am stating this because our Kerala government is now fighting for the cause of the ancient India, the greatest civilization of India. The crux of the matter is, I don't want to go to that dispute. Bharat Mata ki Jai, Jai Hind. Who the term Jai Hind? Netaji Subhash Chandra Bose, maximum committed his entire life for that Jai Hind. What does it mean? Hind. Who gave it to him? One soldier. That soldier was a Muslim. And then from being Kerala governor is here, that aspect is also a very important thing in Kerala. Not to aggravate the situation, I am not saying that. But a student, young student, later he was a freedom fighter. His name was Chempakaraman Pillai, Trivandrum. Who knows the history? My friend Kerala Chief Minister's organization at that time, the representation before the cabinet mission, Attlee declared in 1947 February that we are going to give freedom to India. Then freedom may be given to united India or separate it into two. So many things are there. So cabinet mission was appointed. 1947 April, they visited India for taking evidence. Gandhiji's organization gave a representation stating, requesting a united India should be there, not to separate. Then another part, Pakistan Wadi, so and so representation on the basis of religion, India has to be divided into two. Represent setup, I don't want to go to that. Another representation given by our Kerala Chief Minister's party at that time, even media people are not studying all these things. They requested the Pakistan, they requested the cabinet mission. Cabinet mission means representatives of the cabinet of UK. Divide India into 16 sovereign republics. Sovereign and republic, you all know. That was a demand. I thought that they forget about it and or they abandoned such a slogan. But now, Our Kerala's governor, who was in jail during the emergency, he was arrested and put in jail. Then he had occasion to see that his father also was in jail. This phenomenon we can't see anywhere in India. That type of commitment is mine. That is why the present Kerala controversy is going on. I don't want to interfere in that. My support always with the Kerala, Honorable Kerala Governor, and that cause of that incident also my view is like that. So I am saying that under such circumstance, now I am get an opportunity to get some amount from publishers, and I am for a food bank. That is not a success vote. I am not fighting fault with anybody. Reasons are there. I am not going to that factor. Now this organization, per day, 2 time foods to inmates of their institution and the medical college nearby, and our food they supplied, and they contract with agreement with Raj Bhavan is there. And 1 month, 1,20,000 has to send. We thought of even in this situation we will collect from somebody, but Honorable Chief Minister has given me. Yesterday only I got the information that 50 lakhs because he took initiative and given the that okay. So our burden is less now. Raj Bhavan. Anyway, 3 months we are going to give mostly from my this royalty amount, and thereafter discuss with the Chief Minister, and together, if sincere charity work for the cause of the people, they are doing something, our Chief Minister also will take initiative, and Raj Bhavan is also with him, and I don't want to go to any of the other items. I don't want to beat my own trumpet. So these two, Chief Minister as well as Kerala Governor is here. They will speak more about all these things. And my presidential address I am concluding. Jai Hind, Jai Goa, Jai Bharat. Thank you, sir, for your influential message. Now it's time of inauguration of Raj Bhavan Annadan scheme. I request the Honorable Governor of Kerala, Shri Rajendra Arlekar, to inaugurate the Raj Bhavan Annadan scheme and to present a cheque of rupees 1,20,000 to Shri Donald Fernandez, trustee from Street Providence. Thank you. Now it's time of inauguration and disbursement of financial aid to dialysis and cancer patients. I request Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, to inaugurate the function by presenting the checks. I will call out the names of the patients. They can come forward and to collect the checks. Disha Dilip Lotlikar. After that, Ranjana Ramakant Kalangutkar. After that, Jaymala Saju Sawan. After that, Saju Vittal Sawan. After Saju, Ramji Yadav. After Ramji Yadav, Raju Anand Chopdekar. After that Meenakshi Santodkar. Meenakshi जातकीर रोहिणी चंद्रसेन नार्वेकर. मागीर रमेश महादेव चोडणकर. ताजें नांव कितें? यो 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 थंय थंय आसूं, चल बरें, असो पळय, असो पळय, असो पळय, चल बरें. रामजी यादव जातकीर राजू आनंद चोपडेकर. बरें, आं, बरें. मीनाक्षी यो, घे. रोहिणी चंद्रसेन चल नार्वेकर. बरें. रामदेव महादेव चोडणकर. रोहिणी. ज्ञानेश्वर विद्याधर नायक. चल बरें. विनिता विद्याधर चोडणकर. रमेश घे, फुडें पळय. शंकर एस वायंगणकर. चल ज्ञानेश्वर यो. जयंत गुरुदास आरुंदेकर. चल बरें. रचना राजेंद्र आरावेकर. विनिता यो, घे, फुडें पळय. चल. सुशांत उत्तम सालगांवकर. शंकर, चल. जयंत, बरें, हां. पीटर डायस. चल रचना. अशोक साव. ताजें नांव कितें? बरें. पूनम नरेंद्र बांदोडकर. पीटर, पीटर म्हणा, पीटर, बरें बरें. अशोक न्ही? अँथोनी फर्नांडीस. चल. यशवंत वसंत नाईक. फुडें पळय, चल बरें. बीरप्पा के पुजारी. एंथोनी. गोपिकी रघुवीर मांद्रेकर. बरें. प्रसाद बालकृष्ण कुवेळकर. यशवंत. श्यामसुंदर नारायण पार्सेकर. रिकार्डो सेबेस्तियांव दे कुन्हा. चल गोपी. चल नांव कितें? श्याम. चल गोपी की मुगे, गोपी की, हां, बरें बरें बरें. चल विकास. चल. Thank you, CM sir. I would like to request Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant sir, to share few words and motivate us. Governor office Goa हांच्यानी आयोजीत केल्ल्या ह्या खासा अन्नदान कार्यक्रमाक आनी cheque distribution for the dialysis आनी कॅन्सर पेशंट ह्या खासा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात respected governor of Goa Shri P S Sreedharan पिल्लेजी, honourable governor of Kerala Shri Rajendra Vishwanath आर्लेकरजी, बाकीचे सगळे रिस्पेक्टेड डिग्निटरीज, प्रेस मिडियातले म्हजे फ्रेंड्स आनी चेक डिस्ट्रिब्युशन्स आनी ह्या कार्यक्रमा खातीर आयिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावांनो. It is a matter of great pride and honor to be part of these noble compassionate initiatives and the launch of the Raj Bhavan Annadan scheme and distribution of the financial assistance to the cancer and dialysis patient under the thoughtful humanitarian leadership of our Honorable Governor Sri P.S. Sridharan Pilleji. म्हाका दिसता खंयच्याच गव्हर्नर हावजांतल्यान अन्नदान ही स्कीम चलना आसतली. पयलीच फावटी आमचे honourable governor Shri P S Sreedharan पिल्लेजी हांच्यानी आपल्या स्वताचे रॉयल्टी फंडांतले पयशे, म्हणजे बुक्सांतल्यान जी रॉयल्टी येता, ते स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या एनजीओ खातीर तांच्यांनी आपले हे पयशे दिल्या. त्या बद्दल हांव तांचे गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन खूब खूब अभिनंदन करता. नेटान ताळी वाजोवन तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांची बूक बरोवपाची हॉबी सगळ्या जाणांक खबर आसा आनी म्हाका दिसता more than 200 books Malayalam, English, in different languages तांच्यांनी बरयली आनी ती बुक्स आतां डिफरंट लँग्वेजीत ट्रान्सलेट जाता. हांव खरोखरूच तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. तांच्यांनी गोंयांतल्याय बी वेगवेगळ्या सब्जेक्टाचेर पुस्तकां बरयल्या. गोंयांतले टेम्पल्स आसतले, गोंयांतले विलेजीस आसतल्यो, गोंयांतले ट्रीज आसतल्यो, जो सब्जेक्ट कोणी आज पर्यंत टच करूंक नाशिल्लो अशा सब्जेक्टाचेर तांच्यांनी बरयलां. इन लॉंग रन आमी म्हणटा की ही books, it will be the reference book for the study purpose in the university and in colleges. Sir, behalf of the government of Goa, I am very much thankful. Your books will be the useful in future for the study purpose in everywhere in the state of Goa. आमी पळयता की ऑनरेबल गव्हर्नर हे पुराय गोंयांतल्या सगळ्या गांवागांवांनी 100% विलेज पंचायती आनी म्युनिसिपालिटीत वचून आयले. थंयसरूय तेंच्यांनी वेगवेगळ्या लोकांच्यो, म्हणजे वेगवेगळ्यो गजाली आसता. खरें म्हणजे there is a good coordination between the government and chief minister and governor, तेन्नाच अशा पद्दतीचे कार्यक्रम व्हेरी मच सक्सेसफूल जावपाक शकता. हें तांच्यांनी आपल्याय भाशणांतल्यान खुबशे फावटी उलोवन दाखयलां आनी आमकांय बरें दिसता की ते गेल्या उपरांत वेगवेगळ्या विशयाक ते तांकां जे विशय मेळटा ते रोखडेच म्हाका बरयतात आनी आमी तेजेर सोल्युशन्स काडटा. सांगून आमी पळयता की राज्यांतल्या सगळ्याच कारभाराचेर अंत्योदय तत्वाचेर पावपाचो आमचो प्रयत्न आसता, पण एक एकदां नजर चुकून एखादी गोश्ट उरता आनी ती जर तेंच्यांनी घेतली आनी ताचेर जर सोल्युशन काडलें आसत आनी तेंच्यांनी सोल्युशन काडपा खातीर म्हजे कडेन रेफर केली आसत जाल्यार तेजेर पटकन सोल्युशन काडपाचें काम आमी सातत्यात करता. आनी फाटल्या 6 वर्सां, 4, 5, 4 वर्सां जाले ते हांगासर आसात. 4 वर्साच्या टर्मात तांच्यांनी वेगवेगळे विशय अशा पद्दतीन काडला. तांच्यांनी केल्लें सगळ्यात गव्हर्नर हावजांतलें सगळ्यात बरें काम म्हणजे आमी पळयता की फादर ऑफ मेडिसीन जे चरक and father of surgery is Sushruta, Acharya Sushruta, हे दोन स्टॅच्यूज जे भारत देशात सुद्दां अशा पद्दतीचे स्टॅच्यूज नासतले, त्या पद्दतीचे स्टॅच्यूज तेंच्यांनी हांगासर लायले म्हणूनय हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. Being Ayurvedic practitioners, the importance of the Acharya Charaka आनी आचार्य सुश्रुता हे म्हाका खबर आसा आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता इन लॉंग रन म्हणजे those are believes in Ayurvedic medicines ते डेफिनेटली जेन्ना जेन्ना गोंयांत येतले तेन्ना ते चरक आनी सुश्रुता हांचे स्टॅच्यूज पळोवपा खातीर हांगासर येतले. आनी वन स्टेप अहेड जशें आमी म्हणटा की बॉन्साय प्लांटेशन आनी bonsai garden more than 100, 1018 bonsai plantations आणि ते बी एज ओल्ड प्लांटेशन, जाका आमी म्हणटा की एक एक झाड हे जवळपास 40 वर्सां पोरणे, 60 वर्सां पोरणे अशें झाड बॉन्सायचे तांच्यांनी जे बॉन्साय गार्डन हांगासर क्रिएट केलें आनी it is also one of the attraction for the environmentalist, for the students of environmental science. तेय बी ते पळोवपा खातीर हांगासर डेफिनेटली येतले आनी this will be the unique bonsai garden in the Raj Bhavan. ताच्या खातीरय तांच्या खूब खूब अभिनंदन करता. आज आमी पळयता की जे cheque distribution for cancer patient, dialysis patient ते हांगासर घेवपा खातीर आयले. आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा, तांची आर्थीक परिस्थिती कठीण आसल्या कारणान गव्हर्नर सरा कडल्यान जी 25 हजाराची मदत, ही सुद्दां ही खूब व्हड मदत आसता. No doubt government of Goa तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट डायलिसीस दिवपाचें काम हें आमच्या प्रत्येक तालुका लेवलाचेर डायलिसीस सेंटर्स एवेलेबल आसा आनी तातूंतल्यान ते डायलिसीस घेता. पण आयच्या सुवातेर हांव एकूच समेस्त गोंयकारांक मेसेज दिवपाक सोदतलो की free of cost dialysis facilities आसा म्हणून आमी आमकां जाय तसो डायट आनी जाय ते करून किडनी फेल्युअरा कडेन वयचें न्ही. आमकां जर किडनी सांबाळपाक जाय आसत जाल्यार ती आमीच सांबाळपाक शकता. म्हणजे आमी म्हणटा, जर डायबिटीज आसतल्यांनी रेग्युलर मेडिसीन, रेग्युलर इन्सुलीन घेवप आनी बाकीचे सगळे पथ्य सांबाळप ही काळाची गरज आसा. अदरवायज ज्या पद्दतीन डायलिसीसचे पेशंट वाडपाक लागले, ही धोक्याची घंटा आसा. एक वेळ असो आशिल्लो, एक डायलिसीस सेंटर गोवा मेडिकल कॉलेजीत आशिल्लें, ताच्या कडेन चुकून केन्ना तरी पेशंट येतालो. आतां आमी जितकी डायलिसीस सेंटर्स घालता थंयसर तांकां टायम स्लॉट मेळना म्हणून झगडी सुरू आहा. पण हें जावचें न्ही जाल्यार प्रत्येकान आपली काळजी आपूण घेवची पडटली. आनी ती मॅसेज सगळ्यांच्या पर्यंत वयची अशें म्हाका दिसता. कॅन्सर पेशंट हाज्या बाबतींत सुद्दां आमी जर सगळ्या जाणांनी म्हणजे आयुर्वेदाच्याच बाबतींत जर सांगपाचें जालें आसत जाल्यार दिनचर्या आनी ऋतुचर्या जर फॉलो केली जाल्यार डेफिनेटली आमकां कॅन्सराचें प्रमाण आतां जें वाडटा हें वाडचें ना, हें म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी जाका म्हणटा की वेगवेगळ्या commitment in holistic health care हे आमी सातत्यात करीत आसा. तितून आयुष्मान भारत आनी डिजिटल हेल्थ इंटिग्रेशन ही scheme, free treatment for the serious illness under the Deendayal Swasthya Seva Yojana, 5 lakh रुपयाचो मेडिकल इन्शुरन्स, आमी स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा ही कॅम्पेन, ताच्या अंतर्गत 90% ऑफ the woman हांचे ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प हे कंटिन्युअसली घेतल्या. अजून जर ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कोणाक करपाक जाय जाल्यार तांच्यांनी जीएमसीत वचून ते प्रायर आपलो ब्रेस्ट चॅक करून घेवप, जेणे करून कॅन्सर आसत जाल्यार ते पयलीं कळटा आनी ते जर कळ्ळें आसत जाल्यार ताका ट्रिटमेंट घेवपाकूय बरें जाता. वेलनेस अँड आयुष इंटिग्रेशन आमी पळयता की प्रत्येक पीएचसी आनी सीएचसी हांगासर आमी वेलनेस क्लिनीक सुरवात केला. त्या खातीर आयुर्वेदीक आनी आयुष्य डॉक्टर्स अवेलेबल आसा, ताजोय फायदो सगळ्या जाणांनी घेवचो. All India Institute of the Ayurveda Dhargal हांगासर आसा, ताचोय बेनिफीट गोंयांतल्या लोकांनी ह्या स्किमी खातीर घेवचो. आनी कॅन्सर ट्रिटमेंट हाज्या खातीर आमी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल हांच्या बरोबर आमी टाय अप करून अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आमी चालू केल्या. माननीय मोदीजी हांची पीएम आयुष्मान भारत ही स्कीम आनी पीएम भीम म्हणजे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर ही स्कीम आमी गोंयांत राबोवपाक लागल्या. आनी नव्यान आतां e Sanjeevani telemedicine specially for the mental illness patient ही आमची नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा म्हणजे डॉक्टर धुमे आनी सावथ गोवा दुसरो डॉक्टर आमचो पळयता, ही संजीवनी ट्रिटमेंट फेसिलिटीज आमी हांगासर आयोजीत केल्ली आसा. आयच्या खासा कार्यक्रमाक म्हणजे आमी पळयता की मुद्दामून स्ट्रीट प्रोविडन्स हांकां तांचे जे पयशे पेंडींग आशिल्ले तेय पयशे तांच्या अकावंट्सान आमी केले, ट्रान्सफर केले. म्हाका दिसता गोंयांतल्या वेगवेगळ्या एनजीओनी अशा पद्दतीचें काम करचें. यंग लोक, यंग एनजीओज आसात तांच्यांनी फुडें येवचें आनी वेगवेगळे प्रोजेक्ट अशा पद्दतीन हातात घेवं येता. तांकां मदत सातत्यात केंद्र सरकार आनी गोंय राज्य सरकार हे सातत्यात करता. आमी काम करीत रावत जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्दतीची मदत ही सगळ्या जाणांक सरकार सातत्यात करतली. हांव परत एकदां ऑनरेबल गव्हर्नर श्री पी.एस. श्रीधरन पिल्लेजी हांच्या ह्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कामा खातीर हांव खरोखरूच मना पासून तेंचें खूब खूब अभिनंदन करता. आपूण बरयल्ल्या बुकांतल्या जो रेविन्यूज तांकां येता तो रेविन्यूज डायरेक्टली तेंच्यांनी ट्रान्सफर केलो, त्या खातीरूय गोंय सरकार आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां खरोखरूच अभिनंदन म्हणटा. आयज ह्या खासा कार्यक्रमाक मुद्दामून आमच्या मदीं केरला गव्हर्नर श्री राजेंद्र आर्लेकरजी हे हांगासर उपस्थित रावले आनी तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाची आनिकूय शोभा वाडयली. खरें म्हणजे आमी गोंयकार भाग्यवान, लोकांक एक गव्हर्नर मेळना, आमकां तर दोन दोन गव्हर्नर कार्यक्रमा खातीर मेळटा. म्हणून हांव मनापासून म्हणजे खूब बरें दिसलें की दोन गव्हर्नर एका वेळार आनी चीफ मिनिस्टर मेळप तुमचेंय सगळ्यांचें भाग्य आसा, कारण हेजे व्हडल्या ह्या स्टेजीचेर हो कार्यक्रम जावप. हांव परत एकदां सगळ्या जाणांक चेक डिस्ट्रिब्यूट केला, देवा लागीं मागता की तुमकां बरें आयुश्य आनी आरोग्य मेळूं, इतकेंच सांगता आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you, sir, your kind words and inspiring speech. Now I would like to request Honorable Governor of Goa, Shri Rajendra Arlekar. Kerala. Sorry, Governor of Kerala to address the gathering. आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण हांगासर एकठांय आयल्यात. व्यासपीठाचेर उपस्थित आसात गोंयचे माननीय राज्यपाल म्हजे मित्र आदरणीय श्रीधरन पिल्लेजी, गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री म्हजे मित्र आदरणीय प्रमोद सावंतजी, हांगा उपस्थित बाकी सगळे मान्यवर, आमच्या गोवा युनिव्हर्सिटीचे व्हायस चान्सलर श्री मेननजी, अन्य सगळे उपस्थित बहिणीनो आणि भावानो. Today's program is, if you look at it, is a different program. Normally the programs in the Raj Bhavan are ceremonial program. Yes, you have to attend here mostly for oath taking, and of that level the programs are held, and then we just attend here. Very every protocol is maintained, and then we go away from here after some refreshments. But today's program is a different program. This program is, we will be probably served the refreshments, no doubt. But the very program itself is a refreshing one. It refreshes us. आमी हांगासर आयल्यात आनी कितें तरी करून गेले अशें न्ही. We have to learn something from this particular program. Many programs happen in Raj Bhavan or anywhere else, other places also. But the program has to give some message to the public who attend that and those who do not attend also. This particular program tells us की आमी समाजान रावतात, आमी लोकांमदीं वावुरतात, लोकां कडेन वतात, आमी लोकां खातीर कितें करतात काय कितें, ह्या प्रश्नाचें उत्तर आमीच दिवपाचें आसता आनी तें उत्तर दिवपाचें काम आयच्या कार्यक्रमान केल्लें आसा, प्रोग्रामान जाल्लें आसा. We all are social, we all are social, and so we have to be social otherwise also. आमच्या भितर जे लोक आसात तांच्या खातीर हांव कितें करता हो प्रश्न हांवें विचारपाचो आसता. साधारणपणान कशें आसता, राजभवन जें आसता तें राजभवन हें पयस, लोकां पासून पयस. It is just away from the people, away from the public, not to be mingled with. The person who stays there or who is an authority over there, Honorable Governor, we very rarely look at him, very rarely sees his face. But the things have been changing now. What the Britishers had thought about the institution of governor is not so today. Prime Minister of our country, Narendra Modi ji, always insists the governor should be the people's governor. It should not be the Raj Bhavan's governor only. He should be people's governor. And what he has to do for people, that has to be decided in the Raj Bhavan. And we all Goans, I also consider that I am in Goa, so I am a Goan now, though I am a Keralite now. I also consider as I am a Goan. We all Goans are very fortunate to have Pilleji as governor of ours. Not because he writes books, not because he is outspoken about many things, but because he works for the people of Goa. He works for all of us. Our Honorable Chief Minister has already mentioned about his work, what he has been doing. And he has called, we have got the finest governor so far. No governor had been working for our people so far. That is what our Honorable Chief Minister has told us. And it is 100% true. पिल्लेजींनी आपलें काम हांगा करता आसतना, गव्हर्नर पदाची हांगासरली शान दवरता आसतनाच लोकां मदीं गेलो, लोकां कडेन गेले, तांचे प्रश्न समजून घेतले, कितें करपाक जाय तें समजून घेतलें आनी माननीय मुख्यमंत्री आनी ते हांच्या सहकार्यान ताणें हांगासरल्या लोकां खातीर काम केलें. That is what we need to do, our governors have to do. Governor म्हणजे राजभवनात बसून रावलो आनी तो मागीर एक तांची गाडयेंतल्यान भोंवलो, खंय वचून आयलो, तेन्ना आमी केन्ना तरी गव्हर्नराचो चेहरो पळयतात, फेस पळयतात. It is not so now, my dear friends. The very institution, the very concept of governor has changed now. It has become different. And that too, when we have governors like Pilleji, everybody has to rethink about the role of governors. There, we always have a meeting of governors together in the Rashtrapati Bhavan. And that time they ask us, what are your best practices? Pilleji's practices are all honored there and everybody tries to follow Pilleji in other Raj Bhavan. What he has done, our Honorable Chief Minister has already discussed and told us everything in detail, how he has been working. कशा पद्दतीची हांगा उद्यानां तयार केल्लीं आसात, चरक, सुश्रुत हांचे पुतळे बसयल्ले आसात, वामन वृक्ष म्हणजे वृक्ष आयुर्वेद ताका म्हणटात. पिल्लेजीन म्हाका पयले फावट सांगलें, हांव त्या वेळार बिहाराक आशिल्लो आनी थंय म्हाका सांगलें की तेणें वामन वृक्ष म्हण ताणें म्हाका पुस्तक दिलें. पिल्लेजी थंय पटना आयिल्ले, 2-3 दीस आशिल्ले म्हज्या बरोबर थंय, आनी त्या वेळार ताणें म्हाका तें पुस्तक दिलें वामन वृक्षा वयले तांणी केल्लो अभ्यास. आनी त्या पुस्तका वयले त्या हांवें थंयच्या बिहारच्या एग्रीकल्चर युनिव्हर्सिटीच्या लोकांक आपोवन हाडून सांगलें की this is what we have to do in Bihar. तांच्यांनी बरयल्लें पुस्तक वामन वृक्ष आनी वृक्ष आयुर्वेद अशें म्हणून तांची पुस्तकां जी आसात. वामन मिन्स बोन्साय, म्हणजे आत्तां आमी सांगलें, आमकां मुख्यमंत्र्यांनीय सांगलें, 1008 हांगासर तांणी झाडां बोन्सायची लायिल्लीं आसात. तुम्ही आयकलां केन्ना गव्हर्नर अशें काम करता म्हणून? This is what Pilleji has given to us, Goa. We all are proud of you, all are proud of you. तांचे Pilleji is known all over country amongst all of the governors and even at the central level also, की Pilleji writes very many many books, many books. And it is not only true of 200, it has crossed 260 now. 260. I am waiting for triple century. बेगीन जावपाक जाय न्ही लव. Yes. Pilleji understands Konkani also. Yeah. So he has been writing these books, and all these subjects of his books are varied subject, not particularly this and just okay, say how it is not travel anecdote. How I had been this Mizoram or Arunachal Pradesh and there and Goa and how beautiful the state is, nothing of that sort. There are some anecdotes, but it also gives us some insight how to look at in to the society. It is a window for everybody to, once you read those books. Very recently we have seen, I have just launched his book in Thiruvananthapuram. He was there, and Governor of Andhra Pradesh, Honorable Abdul Niazi, Nazir was there. So both of us were, three governors were together that time. Today we are two. So three governors, and we released his books. One book is regarding the emergency, what has happened. He was mentioning what happened during 1975, the emergency, it was imposed by Indira ji that time. How it was done, how the every freedom of these people of the country was suppressed. That is written in that book, a big book, which has been just given to Honorable Chief Minister. And there is one more book by, it is on the Shah Commission's report, what Indira ji has done. Both these books are well studied books. It is just not, it is not a superficial history of some what had happened. How it had happened, why Indira ji was, she went for an emergency in this country, why she wanted to curtail the freedom of every person, even freedom to life was curtailed, how was she drawn towards this? All that has been very nicely put by Pilleji. There are other books also, in Kerala, in Malayalam, in English. There are many writers in our country, or world over also. But when these books are sold, when these publishers publishes the book, what happens to the royalty that is given to the writer, to the author? How it is being worked, how it is being worked out, and how it is being given to the author? We never knew that what is happening to it. Here we have an example. What should be done with the royalty? Even the royalty for which the efforts he has been taking, all those efforts, royalty, it is writing book is an effort, it is not just a superficial thing. All that royalty, all that money which he gets, he considers that it is not my money, it is people's money. It is to be given to people, it is to be given to the society back again. Has any author thought of it? म्हाका जें मेळटा तें परत लोकांकच दिवपाचें आसता. हांवें इतलीं पुस्तकां बरयलीं, it is okay, we all are very proud of Pilleji because of he is a big writer, big author. पूण तांकां जी पुस्तकांची रॉयल्टी मेळटा, पयशे जे मेळटात ते कितें करप, ते म्हज्यान बॉल्सान दवरपाक जाता न्ही. कोणी म्हाका विचारूं शकना. म्हाजे ते हक्कान ते म्हाका पयशे मेळटात, लिगल पयशे आसतात ते, पण ते पयशे सुद्दां परत लोकांक दिवपाचे आसता. हाजें एक ज्वलंत उदाहरण पिल्लेजीने आमच्या समोर दवरिल्लें आसा. अशें क्वचीत मेळटा उदाहरण. कोण तरी आपल्या एका पुस्तकाचें काडटा आनी दिता, चल हांवें ते संस्थेक दिलें बिलें. सगळ्या पुस्तकांची रॉयल्टी काडून लोकां खातीर वापरप. लोक गरजवंत हांगा समाजान खूब आसतात. कोणाक डायलिसिसा खातीर जाल्यार आमच्या सरकारान डायलिसीस हांगासर फ्री दवरलेलें आसा, पूण तरी सुद्दां कोणाक आनी कितें गरज आसता, कॅन्सर पेशंट्स आसतात. आतां जशें आमचे मुख्यमंत्री सांगताले, ब्रेस्ट कॅन्सराची कशी कशी ती वेवस्था केल्ली आसा. मुख्यमंत्रीचे तातूंत आनी एक गोश्ट जर एड करपाक मेळटा जाल्यार पळोवपाक जाय, करची अशें म्हाका दिसता. केवळ ब्रेस्ट कॅन्सर न्ही, आमच्या ल्हान भुरग्यांच्या भितर ज्यो चलयो आसतात तांकां सर्वायकल कॅन्सराचो एक प्रॉब्लेम आसता. सर्वायकल कॅन्सर हो आमच्या 9 ते 14 वर्सांच्या चलयां खातीर खूब त्रासदायक आसता. तांकां जर आमी हाजी कितें वेवस्था करपाक शकले, ताका वॅक्सिन येता आतां. That vaccine is to be given twice for that particular girl. She attains a puberty at that point, that level. पण तें डॉक्टराक सामकें खबर आसतलें समजून, पण तें एक इन्क्लूड करपाक जाय. पण अशा पद्दतीचें जें आसा जर जाल्यार, आनी तें समाजाचें काम आसा, लोकांचें काम आसा, असो विचार करून ज्या वेळार गव्हर्नर आपले हांगासरली सगळी रॉयल्टी काडून दिता, it is a rarest of rare example in our country. Who has done so far like this? अशें कोण करता काय कितें? बऱ्या समाजान आनीक लोक खूब भुके आसतात, तांकां जेवपाक अन्न मेळना, तांकां खावपाक मेळना, तांचीय वेवस्था करपाची आसता. हांगासरल्या आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन तांकां अन्नदान योजनेच्या मार्फत जेवण खाण मेळटलें हाजी योजना करप, अशें कोण करता काय कितें? आज आमच्या गव्हर्नर साहेबान आमच्या समोर जें एक उदाहरण दवरिल्लें आसा, it must be, it is probably unique example in our country. Any other Rajyapal or governor has not done so far. This is what I feel. म्हणून हे असो जो ट्रॅफिक आसा, टू वे ट्रॅफिक, ताज्या खातीर हें हांगासरलें लोकभवन जाल्लें आसा. आणि म्हणून हांवें म्हटलें की ब्रिटिशांची लिगसी जी आसा हांगासर की राज्यपाल आसा तो बसून रावतलो थंयसर, ताणें सगळें सगळें एन्जॉय करप, सगळें पिल्लेच्या घरा कितें तांकां फॅसिलिटी ना हांगा येवन सगळें हें करपा खातीर. हांगासर पडून दर्या सगळो पळोवप आनी कशें बरें दिसता बी. तांच्या केरळानय तांच्या म्हणजे म्हज्या केरळांनी सुद्दां ती सी आसा, सँड आसा, सगळें आसा, अशेंच गोंयच्या सारकेंच आसा. पण हांगा बसून ते रावन एन्जॉय करप अशी तांची कल्पना ना. हांव लोकां खातीर आसा ही जी भावना जी आसा, त्या भावनेच्या आधाराचेर हें सगळें करपाचें तांणी ठरयल्लें आसा. आणि म्हणून आज जो तांचो जो कार्यक्रम आसा अत्यंत गरजेचो आसा. आमचें सरकार हातूंत कांय करना असो ताचो अर्थ न्ही. सरकारय आपल्या परीन सगळे प्रयत्न करीत आसता. सरकारन जशें आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान आमच्या सगळ्यां समोर दवरले, कितले कितले गोश्टी करतात, खूब गोश्टी करतात. पण त्याच बरोबर समाजातल्या काही लोकांनी आपापल्या जाग्याचेर उबे रावन लोकां खातीर कितें करपाची गरज आसता. ही गरज जी आसा तें केवळ राज्यपाल करतात. आनी बसून आमी रागार जावं नाका. राज्यपाल आसा, राज्यपाल करता, आमी भरपूर टाळयो मारले आनी आमी घरा गेले. आमची जबाबदारी आसा की ना हें सगळें करपाक? राज्यपाल करता आनी तेंच हांव करतलो अशा पद्दतीन आमी ठरोवपाक जाय. Now it is my responsibility. Our governor has shown us the way, now I will follow it. समाजातल्या लोकांनी हें समजून करपाक जाय. समाजाने आपलें म्हणून काम करपाक जाय की राज्यपाल जें करता पळय तें आतां आमीय करतले म्हणून. हें केवळ राज्यपालान आमकां वाट दाखयल्ली आसा, आमी आतां त्याच वाटेचेर चलपाक लागतले. This is the message this program has given to us. I always believe this: every program has a message to give. And this program has given this message: let us work for the society. There are many people who are needy. We have to be there. तांच्या घरा कडेन आमी पावपाक जाय, ही गरज आसा. राज्यपालांनी आपल्या पुस्तकांतल्यान न्ही, आपल्या कर्तृत्वान आमकां सगळ्यांक एक वाट दाखयल्ली आसा आनी म्हणून हांव तांचे हांव खूब खूब धन्यवाद दिता, आभार मानता आनी आयच्या कार्यक्रमाच्या म्हाका आपयल्या बद्दल तांचे आभार मानता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. भारत माता की जय. Thank you, sir, for your motivational speech. Now I would like to request Shri Bosco George, IPS retired, advisor of Street Providence, for Thanksgiving. Honorable Governor of Goa, Honorable Governor of Kerala, Honorable Chief Minister. Technically, it should have been someone from Raj Bhavan who stands to thank everyone over here. But when the Honorable Governor asked me to do the thanking, I thought it reminded me of my days when I was ADC to the governor and we used to stand up over here behind the governor. So it is a pleasant surprise that I have been given this honor. I think everyone has spoken so highly about the Honorable Governor and my personal experience through the Street Providence that we have come, and he has always been very generous, he has always been large-hearted, and he has always taken the initiative. Even ma'am has come and visited our shelter homes, and thank you very much, Honorable Governor, for this invitation over here. Next, I want to thank our Honorable Chief Minister. Well, at times he does get upset with us, but being a man who comes, has this thing of medicine, he realizes what it means to have mental disability and how it is catching up as because of the stress and all the lifestyle arrangements. And he has many times gone out of the way to help us out. And even in the last month itself, in the budget, he has made provisions for mental disability so that any NGO can come forward and do this. Thank you, Honorable CM, for being present with us. Next, I want to thank our Honorable Governor of Kerala. When I was in Arunachal Pradesh as secretary to the governor, I came to know that Honorable Governor had, Arlekar ji had become governor of, it came as Himachal Pradesh. I called him up and I said, "Can you change it from Himachal to Arunachal?" So he had a great laugh over it. Thank you, sir. We also know that you have been running all these organizations to help the people, and you go a long way and you understand the situation, the way Street Providence is working out. I also thank the special officer, Mr. Mir Bhattan, who has had a long experience with Goa, and myself, we have worked when he was the collector of North Goa, and what he said is exactly true. No governors, the discretion fund, as ADC, I know how it is to be spent. Here, the Honorable Governor has really spent the money for people of Goa. What you have said is absolutely true. Next, I want to thank Secretary to the Governor, Sanjeev, for his introductory and explaining to us the number of initiatives that have been taken. I also thank our ADCs, Abhishek, Mr. Borker is not there, but he also, and for making all these arrangements. To the government departments, that are the police, traffic and information and publicity, and also the media for covering this place. Last but not least, I would be failing in my duty if I do not make a special mention to the controller of the house, Harsha, and the staff of Raj Bhavan. They have all, Harsha has been always been the face of Raj Bhavan as far as all these charities and donations that has come to State Providence. Thank you, Harsha, and the staff of Raj Bhavan. And last but not least, the organization which has benefited the maximum from the government of Goa as well as Raj Bhavan is Street Providence. Thank you, Donald, for doing the good work and continue with it work. Thank you very much. And sorry, and all the people, all the citizens of Goa who have been the beneficiaries of Raj Bhavan, governors of Raj Bhavan, Governor of Goa, the all the donations that have come to you. Thank you for attending along with your family members. Thank you. Thank you, sir. All guests are requested to rise for